Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor tara bái beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja 2025, 3 mac, aijja 24 tarík. Mor tara bái, en Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununire Bangladecor ki torika loi enar gereftar goijje, hondilla gorí Dhaka enot ibare mane ki bon goijje de, inor kessú añí onorare cúru óite háir foijjonto zanai, onora video cúru óite háir foijjonto dile kessú buzí faribá. Kiyólla buli hoile mor tara bái, hás gorí Abu Ammar Jununi hoó de hítarare, ítarare hon aijja 18 taríkka dóijje de no, ítara dóijje de 3 macor 4 taríkka hítarare gereftar goijje. 3 macor 4 taríkka hítarare ze thaimor mazé Kosbazaror mazé hás gorí enar, Kosbazaror zibá hono haban héndilla zibá senabahinir zibá hono haban lidar asé Kosbazar ete Thennaur elakar mazé, híbar torfóttun matai de, híbar torfóttun matai enar. Yar age Arakan Salvation Army baade yar age fottí uggwá neta, héndilla Nobisina group, Munna group, Fula Falana, Dosana, RSO, ar zedún neta ókkol asé, neta bekkún héndilla hono haban Bangladecor hókumotor torfóttun kessú maincé dóri diye, ar kessú maincé nize bazai na dóijje, héndilla gorí dóri ena zin beggún commander ókkol asíl, beggúnore ki gorí félaiye, gereftar gorí félaiye. ARSA Abu Ammar Jununire dóri bolla buli hánarin yar loti politic goródde no, yar 6 mac age loti, yar 6 mac age loti politic goródde, ibare dawot dedde Bangladecor hókumot loi dola ói enar, mane ki óibolla, Arakanor babote kessú mocuwara goríbolla buli óine yar age dawot dedde, iba no zaito, no zaito, no zaito, lastor mazé iba 4 taríkka hári no fari enar héndilla gorí enar, te ibar commander só héndilla mane giyé de. Te ítara giyé de héçe bútore mane ki zai ena hítara meeting or mazé uçí ena ítarare meeting or hotá hoitó diyé ki nai no de no de hoi no fari, hé sulor mazé ítara ki gorí félaiye, mane ki gereftar gorí félaiye. Ítara eddur mazé ai enar mane ki ze RAB ókkol asé, RAB ókkol ai ena hítarare ki gorí félaiye, gereftar gorí félaiye. Ítara horamari dóri loi zai enar Bangladecor emazottu dóri loi zai ena hítarare ó matá ítara faisala ín tullí de. Te ítara faisala tullí de kiyólla buli hoile, yar agottún héndilla mane ki zibá UN or, UN Secretary General zibá Bangladecor mazé sófor goijjé asé Antonio Tahu, ibá sófor óibo de íbar agottún zetó mazé híbare gereftar goijjé, hénnantú gereftar goijjé de hénnan olla buli hoó enar híbare ar adalotor mazé héndilla social mediar mazé no tuli enar héddur mazé toitta hítarare bon gorí enar rakkíl de. Te hítarare bon gorí rakí baade héndilla hono haban UN or hás namainda íbaye Bangladecor mazé suseng gorí baade, kulle kul beggún suseng gorí baade, to baade íba zetó mazé giyói, íba zai no tore, íba 14 taríkka las giyói, 4-5 din táki, 4-5 din táki baade héndilla hono haban íba zai no tore 3 dinor din 18 taríkka ki gorí félaiye, mane ki híbare social mediar mazé horamari dahaiye. Tala íbare horamari dite deri ór, íbare eri no de, to íbare loi zai enar sare, mane ki 10 tala, 12 tala gór, flat ekkanor mazé 10 talar mazé gór loi hoó de direct Bangladecor direct banoti hotá. Ítara hono zagar mazé zai enar héndilla táke de sabot de nai kiyólla barani. January macor 2025, January macor 1 taríkka Abu Ammar Jununiye duwá fua duwá hátot loi enar héndilla video ekkán tullí. Video ekkán tullí de héçe fura duniyai video ibare no sai, 2025 or January macor 1 taríkka video tullí de nan. Iya óre Bangladecor reporter ókkole hoó de ítara aijja flat nanor mazé héndilla bára gorí táke de aijja tokriban 4 mac ór. Iya soler de 3 mac. Te January macor 1 taríkka zodi íba zodi muror bútore video tullí en zodi hoó de óile, te íba keéngorí aijja éçe Bangladecor building nanor mazé 4 mac keéngorí zindigi goijjé? Iya ekkán banoti hotá, Bangladecor hókumote ze media ókkol fakka goijjé, hé bebohar goijjé, beggún óile banoti hotá banai ena héndilla gorí di feçai de. Ta ar zibá górola asé, malik der asé, íbattú kessú zetó mazé media ókkole fusár goijjé, ítara asé de zaga hénor mazé 4 mac, 4 mac foijjonto ítara hono ekkán hórabi ham no goré. Bas ítara bazar goittó zaito, ar mata ítara aiyéna nomaz dua foitto, eddur ar hono ham tam no goittó. Ítara mane ki cúndor gorí accíl. Hoina górola iye iyóre fudde. Kintu innán óilde banati hotá. Ar ze zagar mazé ítarar operation sole, hé zagar mazé, dui zagar mazé ítara dóijje buli hoiye. Mela fain loi enar hodún loi ena accíl, ar mata hodún sira accíl. Dui zagar mazé operation gorí enar hás gorí dóra háiye, hoiye. Buijjó né? Ennán óilde banati hotá, buijjó né de? Te hás gorí ena Bangladecor government e hítara dóijje de, Arakan Salvation Army re dóri félaiye de kiyólla buli hoilé, zibá Mog bagi asé Bangladecor mazé, Mog bagi híbar loi enar zibá Bangladecor Doktor Yunusor Foreign Minister zibá Touhid Hossain asé, híbaye héndilla ki hoijjé, Bormar mazé héndilla ek házar házar mani ki Mog bagi loiyóne hotábattári hoitó, Mog bagiré keéngorí ene boçai ene Rohingyare dibolla tará kucíc gorér. Hás gorí yar age military loiyóne tará hotábattári hoil, military ye ki no goré, mani ki loibolla eddur fossut no fá, tará hotá juaf no de, tará mani ki eddur Rohingyare loibolla buli hone eddur ki no, ki gorí no fare, mani timing no fá. Yá baade hona hoban, yá baade furai giyé military giyé. Military zai giyé baade Arkanore eri diye, ene yá Mog bagir átot foijjé. Tó Mog bagiye fuññiti ódede, ehón Rohingyare héddur loibolla no sar, tobu Bangladecor hókumote beggíline mocora gorí anar, cúndor gorí anar, mani ki héndilla gorí anar, manúic únore Arkanor mazé foóñsai dibolla buli hoinar, Bangladecor hókumote kucíc gorér. Tó kucíc gorér de híbar mazé Mog bagi de hotábattári hoiyé de thaimor mazé Mog bagi demand goijjé de, ze Rohingyar hátiyar de ze party asé, héçe bútore foila first ARSA r nam, RSO r nam, RAF r nam, Islami Mahazor nam, héndilla héndilla sairgó fañsswá tonzimor nam dóijje. Nam dóri na hoiyé de héçe Bangladecor hókumotoré tuáñra zodi tará commander zodi gola félai asé zodi hoódde óile, itará zimmadar zodi gola félai asé zodi hoódde óile, tó Arkanor mazé ze Rohingya Bangladecot faraiyé refugee, inore añára decor mazé loi aiyó, en hoiná taráttu demand goijjé, nolla buli hoiná Bangladecor hókumotottú hotá nanor ki gorá forer. Mani héndilla kobul háiyanor ene dóri ene tará dahá forer. Te hétolla buli hoiná hás gorí ene social media mazé hítarare dóri ene greftar gorí anar ki óiye diya, mani ki bon gorí anar social media mazé dahá de. Te morodor bái, hono Abu Ammar Jununi tará ze hono thiañ foicá loi ene, doulot loi ene, Bormattú dai enar hono oinno oinno zagat zargói zeno, ar Bangladecor Romatar mazé ene 4 mac tákir buli hoódde nanu mica hotá, kiyólla hoilé, bái, Abu Ammar Jununi hoódde ibá uggwá famous manúic, ibáre ói yián noóiya maincór de sine, Bangladecor mazé zonogonor de sine. Aijja hono habar Bangladecor Teknafottú manúic ibá keéngorí ene Bangladecor o matá, last matá mazé zai faijje. Ibá keéngorí giyé de, ibáre keéngorí loi giyé de. Bangladecor hókumotor RAW block fottóm mazé cek de din, fulice, tar baade hono BGB, tar baade hono haban dhoilla bodhoilla department e cek de de, cekor mazé ibáre be sugon no fore din, ibáre be dóri no fare din, ibá hono plane loi giyé de no ere, ibá de gari loi no giyé no zaga inor mazé. Te hétolla hoito hókumotor beci furafuri politic asé. Te arekkán hoiyé de añára Doktor Yunus sábe zibá boyan goijjé, ibá hoóde tuáñra ruzar age age hoóde tuáñra hoóde eçe mani ki Bormar mazé foóñsai diyó, en hoinar ekkán mani ki ekkán hotá diyó. Tó ruzar age age Bormar mazé foóñsai di faribó, yá 6 macor mazé manúic dec ruza dóribo kiyólla. Rohingyar zin commander ókkol asé, zin Rohingyar hátiyar de ze party ókkol asé, beggúnore tuáñra gola félaiye. Ar Rohingyar zin guragara mani ki hátiyar loi bori, itará yó de háiloi no faille moto de itará zaibo kiyólla, itará hána huntú aiyér, huntú aner, halla hotá hoiyé na, ane keéngorí aiyér hána, í hono hoi no fare. Te itará hána hái no faille itará eçe ki asong soi boi táibo né? Itará boi, itará de dec zaibo. Dhoilla bodhoilla, ARSA buli, RSO buli, hoi Islami Mahaz buli, dhoilla bodhoilla zedún tonzim asé, beggún añár zaibo. Toi cúndor gorí Arkanor mazé Mog bagi cúndor gorí ki gorí faribó, zindigi gorí faribó. Te hétolla buli hoiná hoóidde, morodor bái, Bangladecor furafuri hát Mog bagilla asé, Mog bagir loi din bodin endilla háiddo ókkol, fiyañsor lori ókkol, alugula, tar baade saimor dhoilla bodhoilla sis ókkol Bangladecottu Bormar mazé Mog bagire dedde, onora suge dekóri ekkán hotá. Tar ekkán hotá óilde, añára Doktor Yunus sábe Bangladecor mazé yián obolso hoó bái uggwá faiyé de né, duwá faiyé falla, fura duniyar mazé. Yá Rohingya hátiyar, Rohingya zin hátiyar de ze party ókkol asé, in beggín golai enar, Bangladecor mazé bon gorí anar, ar zin Rohingya Bangladecor refugee camp or mazé asé, in beggúnore zodi wafes zodi Arkanor mazé sucandar foóñsai diyan zodi hoódde óile, fura duniyaire, fura duniyai Doktor Yunusore support goribo. Kiyólla, ze bisar ICC ye gori no fare, ze bisar ICC ye fáisala gori no fare, ze bisar Argentina court e foijjonto, aijjó foijjonto hono kessú gori no fare, te hétolla ze bisar America ye foijjonto hono kessú no gore aijjó, hé bisaror mazé Doktor Yunus zodi héndilla Mog bagilla hotá hoi razi rabbot ene nizor ottór mazé Rohingya ine durai di faijján zodi hoódde óile, Doktor Yunusore Nobel su yá duwá faiyé de Nobel su fura duniyai torok dibo. Kiyólla hoó faro ni? Ze thaimor mazé Rohingya refugee ókkolore modot gora fore, mare, dóre, haçe, lore, dhoilla bodhoilla lore. Ze thaimor mazé nizor ottór mazé nizore zetómma fargari dibo, hé thaimor mazé ar hozza fozza no goribo, zar zar zobinor mazé táibo, zar zar góror mazé táibo. Yá ekkán ar fura duniyai Doktor Yunusore Bangladecor ente tiyai anar. UN secretary buli hoó, UN buli hoó, UNHCR buli hoó, tar baade International Day buli hoó, abar hono abar WP buli hoó. Fura duniyair mazé zedún insaniyotor hók asé, Japan, falana, dosana, zedún dec ókkol asé, fottekkán dece Bangladecore support gorí ana, Rohingyare modot gorí, Bormar bútore, Arkanor bútore zedún koum asé, beggúnore fúañti modot gorí ana zaibo. Te e sular mazé Doktor Yunusor ekkán ki óibo, nam óibo. Fura duniya biশ্বর mazé Aijjó foijjonto, aijjó etekkal foijjonto refugee óiye de, Siria, Afganistan refugee óiye de, ítara nizor dec nize mari anar, loi anar ódde nizor decor maze ki gorédde, honó hókumot gorédde. Honó dece ar decor maze giyé de manúic inore dóri anar, wafes foóñsai di anar, dica gorí cók cánti gorí zindigi gorí di no fare, no UN e no fare, no Amerika e no fare, no honó ICC e no fare, no Argentina court e no fare. Tálla ehotálla hoidde morador báin bisar diyé de ítara honó din faisala gorí no dibo Rohingyare wafes loi zai anar. Te Doctor Yunus ze time ot fura duniyai loi zai di no fare, e time ot Doctor Yunus loi zai no de Rohingyare, Rohingya zaga zominot foóñsai dibo zai, zodi hoó de óile fura duniyai Doctor Yunusore ki gora foribo? Welcome gora foribo. Te ehotálla buli hoidde Doctor Yunus e no bolso, duwa fai na, uggwá fai na, mun to ar uggwá faibar asé. Te ehotálla hoidde Bangladecor furafuri sát asé. Te Abu Ammar Jununi tarare, zitarare greftar goijjé de asé, itarare eri donnan, eri no donnan, ena Bangladecor issa. Tobu last añárattún just dua goron asé, dua goríyum. Take Abu Ammar Jununi ziba greftar goijjé, ibar commander só ibare zodi eri no dore, zodi hoó de óile just ibare óile eri dibolla buli añára ki goríyum, dua goríyum. Te aijja ar video óile dóra no farar de óile video iba beci beci share goriba, take fottek báiyor hañsé de hinda gori anar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.